No i jem sa zagapił. Nie wiedzą, że we Wielgi Ćwiertk uczbłewnie zrobiła Uelny. Jem teraz na kampusu. Jakby ją wiedzą, że je Uelny, to bym mógł nawet judyspec we Wierzchłewie. Bym mógł je nawet wczoraj być we Wierzchłewie. A tak to jem zabił, że może we Wielgi Ćwiertk ta uczbłewnie Uelny równak zrobi. Może bez płezrzec na tę datę, cie daje Uelny. Nie, a taki przeszedł tyłę i so tak szwandą. No, banda jachu, nie? Je wiedzec. Ale tak pekund i tak bym musiał na bana żdać, no to mogę sobie to spacerować. Po takich zakrótkach tego kampusu pojacich jeszcze nigdy nie chłedzał. A przełerandzą poreszę z taką grebą tyma, bo tema decha. Bo jakie tak cietą, nie będę dywał ni żadnych przepisów, nie będę dywał co dokładnie nie cietą. No peżna Augustina, peżna Tomasza, peżna wiem sa nasłychał, peżna tego, no mnie te teologię interesuje, nie? Teologię i chrześcijańską antropologii to mnie interesuje. Jo. No to jakim tak peżna płaczetą, peżna posłychał, to mi się tak zdywy, że to może dać taką definicję decha, że duch to jest taki łentologiczny pustka, choć może nie do końca pustka, to sadali we widni leczeni pustka, może bardziej wetchłań, czy jak lebunc przedolmaczec łacyńści abyssus, grecki abyssos. Jem sprawdzę w słowarzu Trepcika, to Trepcik bydował zytur i to jest wita tako muerskie głębie. No w każdym razie jako głębie, jacis zytur, jako wetchłań abyssus qualis. Nie, no to co z takiego ja widzą prawie jak na definicję decha. Błewejle taka pustka, która jest w człowieku, jak no dechłewi istoce, to jest prawie coś takiego, co nie jest fizyczny, bo to nie chodzi o fizyczną pustkę, je wiedzec, no bo to jest dechłewi, tak to jest coś metafizycznego, buten cała, co tyś samo jest, nie jest cała, ale prawie jest takim ukrytym cweka, inaczej sa to jest cała i jest desze, no bo cało to jest wiedzec, no cało to jest cało desza, no to wedle chrześcijańskiej antropologii to jest to coś, co łeżywi to cało, to jest ta forma cała, która czyni to cało żywą istotą. No i w takim ujemniancym to możemy za świętym Tomasza z Akwinu rzeknąc, że mamy też desze w rozcenach, mamy też desze w zwierzętach, ale no to są inni desze jak taleckie, bo taleckie jest bezsmiertny i ona jest rozemny, a też ona jest prawie dechłewy. Dzanka temu dechłewi, no to czym jest ten duch? No zdawa się, że duch to jest taki ukryty cwek w człowieku, prawie tako głębi, jako głecygnie kły dechłe w łezce. To znaczy ku innym dechom i ku relacjom z tymi dechama, ku temu, żeby tych dechów doznawać, żeby tych dechów zażywać, żeby coś z tych dechów mieć, żeby jakoś z innymi dechama wespół robić. I czym się jeszcze charakteryzuje duch, to tym, że on jest taką pustką nie do wefulowani. To nie jest taka pustka, w której na rys dysa wefulować i wtedy rzekniemy, że co, że nie ma tego decha? No nie, bo dech to nie jest jakiś felenk, to nie jest jakoś konstrukcjowy wada, to jest prosto wpisane w ludzką istotę. To jest wpisane w ludzką jesta, tak jak na przykład, nie wiem, chcemy rzeknąć, że wiesta jakiegoś statku, w to jak statk jest zbudowany, jest to, że w nim je, no chcemy rzeknąć, jako zdura, jakiś niby taki felenk, bene, który nie do wypełnienia, ale to, że ten felenk je w tym statku, w tym zbunkły, w tym krukły, besierku czy czym lebunc, to nie jest żadny fela konstrukcjowy, ale no prosto ten statk
on jest tak zaprojektowany, żeby do niego szło coś włożec, coś wlec w niego, coś w nim wlec. No i na tacie irt, no to prawie ten felenk, ta pustka jest dobry, no bo to chodzi w tym statku, żeby on to coś nosił. I tak samo dechłewy istoty są tak zaprojektowane, żeby one wso nosiły jak na jakiś irt insi dechy. Insi taci głębie, insi zytore, insi wetchłanie. No i w tym sztuce dobrze by było przyjść do innych dechów, jak ten lecci. Możemy sobie pomyśleć o aniołach, na przykład, jak no takich istotach, które nie mają całów, tak tej nie mają też dusz, no bo desza funkcjonuje plus w kontekście cała i nawet jak po śmierci człowieka desza jest łet parłanciony, łet cała, no to równak z takim przerzeka, że ona sa w końcu przez sparłanci, łeb to zmartwychwstani, czy wszystkich, no zmartwychwstani wszystkich umarłych, czy na zmartwychwstani do ziece, czy na zmartwychwstani do śmierci, zmartwychwstani do potępieni. Aniołowie tego nie mają. No chcemy rzeknąć tak naprawdę dechę niebiesci, niebiesci dechę, nie plus aniołowie, no bo anioł to je płezwa funkcje, a płezwa nytere to je dych. Tak ten dych to jest tak naprawdę, no to co możemy o nich rzeknąć, że to jest jakiś sort tych dechów, niektórzy gadają, że każdy anioł je tak naprawdę innym gatenka, no w każdym razu chodzi o niebiesci dechę. Tak, to są jakieś taci głębie, taci zytore, które dążą do relacji z innymi dechama, wiemy, z błega, które go wychwylają, a też z ledzama, jakimi służą, ale zdywysa, że też z jakimi innymi dechama. No i te zytory są niefizyczne, nie mają całów, ale istnieją. Tak, to są prosto na jakieś taci energię, chcemy rzeknąć. Energię cwekły, energię stworzony, które cygnie do innych dechów. Chcemy teraz przyjść do tego spłedlowego decha, błeziego decha, świętego decha. No to czy powiemy, że on jest jakąś pustką? No prawie nie, prawie chyba tułe. Wypadało rzec, że on jest wetchłanią, on jest głębią. No bo tu na kwestii możemy rzeknąć, że coś może błega świętego decha wypełnić, że on ma jakiś lęk, który dosa jakoś wypełnić czy wypełniwać. Juba miejsc rzek, że czy tak sagedy, że święty duch to jest miłość między Boga Ojca a Bożym Syna. No to w takim ujemniającym możemy rzeknąć, że to jest taka wetchłań, jak w cyk sama wyfulowiwy przez samą swoją nytera tego, że Święty Duch jest tą miłością, jo? No miłość to znaczy jakąś relację, to znaczy jakieś cygnienie do siebie. No i ta relacja wychodzi przede wszystkim z tego, że Ojciec stworzy Syna, bezprzestójnie stworzy Syna, a Syn jest stworzony przez Ojca. No i z tego wychodzi ta relacja, z tego wychodzi ta miłość, to cygnienie ku sobie, to która też wynika z perfektnej wiedzy, perfektnego nasztemływania do ich nawzajem nytere, perfektnej płekłere. To jest prosto rzeczy w takiej prawdzie. I z tego sobie, że święty dech jest taką wielką miłością, że jaż mu znanci osobę i je osobą. Tak ten święty duch to jest taki osoblewy pełnię. Tak by to chyba szło rzec, że święty duch prawie jest taką pełnią i ta pełnia jest takim spłedlowym wefulowaniem dla każdego innego decha. Dla aniołów, jacy go wechwylają, ale też dla ludzi, jacy brekują jakieś relacje z tym świętym decha, żeby być wypełniony ma. Przecim to wcyknie je tak, że my, żyjące dechłewe na tym świecie, na tej ziemi, w jakimś sztuce poczujemy się tak
decht wefulowany z świętym decha, że ju nigdy wicy nie będziemy niczego prażec, że ju nigdy wicy nie będziemy wicy niczego brekływać. Kto wie, może to je to przebłysczeni, bo ja cim gdele płerynkowi teologłowie, a chterno tak w full noce na jej czeky po śmierci dopierze i na tym dredzim świece. Jeźle łestoniemy zbawiony. Ale płekunt ni to, no to my żyjemy równak w takim płeciecim taci też no te. W tych takiego cygnieni do dechłe łesce, do świętego decha, ale też do innych dechów. I dla te my szukamy jakieś relacje też z świata stworzonym, w jakim no my widzimy jakieś znanci tego, jak my sami jesteśmy stworzeni. Widzimy znanci tego, że jednego stworziciela pochły domy i na takim spłedlim my szukamy w tym jakieś zdechłe łezce. Teraz pytanie, czy w świecie stworzonym, łekrum ledzy, łekrum aniołów, no tych niebieskich dechów, które też często się zbuntowały, no i bywają też z tego lechy dechę. No i łekrum błega samego, czy jeść możemy gadać o jakich dechach. Myślę, że tu by musiał łeda partnic, co sobie powiedzmy takim logicznym decha, abstrakcjowym decha, łed jawerny dechłewi istotę. Prosty bandzę we widnictwie pierwszy. No bo czasa to dyta ci konstrukcje często lecci, bo jakich możemy rzeknąć, że one mają jakiegoś decha i to nam już za bardzo nie burzy. To nie znaczy, że my teraz przepisujemy temu jakąś osobę, albo co stacigłe. No bo jak chcemy rzeknąć w dechu na jej organizację je. W dechu na jej organizację je. No i teraz co za słowa tu padną? Mógłby się spłedzewać, że jacyś wyrtnosce, jacyś cyle będą wymienione. Jo, i może rzeknąć, że co z tego irtu znaczy dech, wyrtnosce i cyle. Równak które wprowadził rozapartnieni, bo cel to jest coś, czemu możemy wskazać jakąś konkretną granicę. Jak ta granica osiągniemy, no to wtedy no jest spełniony, jest osiągnięty ten cel i wicy nie musimy za nim iść, dlatego że jest to osiągnięty. No i teraz możemy sobie ewentualnie wyznaczyć następny cel. Możemy w jedno iść dalej. Tym sa inaczej duch będzie jakieś ambicje. Jo? Duch to nie jest ambicje, duch to jest taki cygniancy, nimłe wsiedkłe, nimłe felenku jakiegoś widzały głębłe kroku, może nawet nimłe ziebnostce tego, żeby płe krok wyzdrzec. A ambicje no lepirosa równak na wymiernych takich celach, jakie może osiągnąć i potem albo być nie ma usatysfakcjonowanym, albo nie. I sobie wyznaczyć następny. I dalej biec, i dalej cygnąć, ale nie dla samego cygnieni, ale no dla tego, żeby następny ten cel osiągnąć i sprawdzać, czy teraz mnie to sygnie, czy nie. Bardzo często tacie cele, tacie ambicje, które nigdy nie sygną i wtedy stywisz co jesz dalej. Ale równak robić w tym jakiś krok. W dechłu bardzo drągo jest robić krok. No bo niech każdy to styry sa rzec jako zdechłe, co tak zastanowi dobrze, czy je mam jakiś dechłewy łesygnianca. Czy je zrobił jakiś taki wymierny dechłewy krok i na czym on zanolego. Co tak naprawdę się zmieniło, w czym jem dobywcą w tym dechły. Moja teza jest taka, że jeżeli ktoś je w sztandze coś wymienić, tego irtu, to nie było dechłewy. To nie było dechłewy, bo w dechu chodziło to, żeby prosto zatrzymać czegoś i za tym nic upadać i powstawać, ale cygnąc i derchać. Ani siakać za jakimś konkretnym małe sygniancama. I my też nie ma czegoś takiego jak dechłewy łesygniancy, jaci my możemy łesygnąć przez ta dechłewą robotę. Dechłewy robota płeli go przede wszystkim na trywaniem, nawet rywałosce.
i napłewstywaniem, jeżeli czasa łet padniemy, no i sałe kyże, że ta wytrwałość ma swoje granice i my też mamy swoje granice. Ale to duch jest tym, co naju cygnie do tego, żeby dali się trzymać prawie ciągłe. Jego do wyrtnoscach. Czy duch to jest wyrtnost? Może jo, ale no wyrtnosce to tyś jest coś, co możemy rzeknąć barowe głowe, możemy pozwać jakąś wyrtnost. A duch to równak zakłydy jakiś rzeczy, jakiś zejani, jakiś wybór i konkretny zgrywani, ku czemu chcemy sobie zamierzać, że to jest dobry, że to jest prawidłowy. Tak to jest, że gdym wdechły na i organizacje. Organizacje są często lecima wymyslenkama. Jeżeli rzekna wdechły na i organizację to tu nie wymienia na przemiar do roku 2030 zweskać to i to. Ani nie powiem, że prosto roboczość, pracowitość, rzetelność, no bo jak to zweryfikować, czy my się tego trzymamy, czy nie? To jest to ci barowe głowy. Chyba bym rzekł, że na przemiar, jeżeli to będzie jakąś organizacją, nie wiem, kulturalny, no to webarna kultura, stara wenają kultura, jeżeli to będzie jakoś organizacji, która co sprodukuje, no to rzetelność, ale w czym? Rzetelność w wykonywaniu na jej robotę, rzetelność w jej produkcji, utrzymywanie najwyższej kwality tego, co my produkujemy. To będzie ten duch w organizacji. No i to nigdy nie będzie tak, że teraz my mamy ta dobrą produkcja, albo teraz my webarnie ta kultura. No nie. Nigdy nie będzie tak, że my zagwestnile full webarna, że my zagwestnile ju na jedno, my zagwestnile fullną, rzetelną produkcję i co te? I teraz ju możemy robić nierzetelno, albo teraz ju możemy nie barnić. No nic, no czegoś takiego nie będzie, no bo jeżeli coś wymygy webarne, no to chyba zakładamy, że te webarne będzie brakływało w jedno. Nie bardzo takiego sukcesu, który nama rzeknie, teraz nie musi ta nic robić, jest to są na Karaibę i teli. Na przykład jak nie wiem, jak no, kultura kasiewska, albo dozieranie języka. Że dobra, to teraz nie musi tego języka dozerać, bo jest to złe sygnał, bo to jakiś sukces, no i teraz może ta jechać na Karaibę i się niczym nie przejmać. No tak dych nie dzejo. No tak jak ty Juber rzekł, że wdechły organizacji w kasiepskich, to by była ta webarna kasiepskiego języka, która nigdy się nie skończy. No chyba, że się skończy ten język, no i będzie jakiś przerżniący w tej biotce. Ale mamy też coś takiego, że nie wiem, że możemy rzeknąć dech dzejów, dych narodu, dych jakiś zdei. To też są lecci wymyslenci. No i to jube tu w siandze widzą prawie takie zgrywy, które nie zakładają jakieś dzejani, jakieś konkretnie zgrywani, jakąś robotę, ale do razu z założeniem, że to nigdy nie będzie tak dech wypełniony, że my to zrobili i końc. I że teraz zmieniwamy tego decha. Dych to jest założenie coś wiecznego. Choćby w takim kontekście, jaż sa to skończy, jaż już nie będę czemu tego decha przepisać. W takim założeniu dych to jest coś wiecznego. Tak, te wyrtności i ta robota dechlewy jest wieczny. I ona sobie pira nad trwaniem, nad derchaniem, ani na wymirnych związkach, na wymirnych zwenigach. Na tyś pytanie, czy mamy jakiego zdecha w nyterze, czym doch niestworzonym. Czy mamy jakiego zdecha w nyterze? Tu to wkroczymy na taki bardzo kontrowersjową temę, no bo chciałoby się przejść taki najprostszy założenie, że mamy dechę nyterę, ale to są na przykład te niebieskie dechy, które się opiekują czy to jakimiś elementami nytere, czy jakimiś krajami
w jakimś sztuce one też są nyterą, no mamy takie wierzenia, nie? W ledowi takie teologie, że mamy anioły od tego, anioły od tego, anioły od tego i one się tym zajmują. I w jakimś sztuce może ale to w cygłe były te niebieskie dechy, nie? Mamy do tych takie wierzenia, w ternym cerkwi nigdy się tak po nie sprocemniła, że mamy też jakieś takie niezależny dechach, które nie słychają do tych niebieskich dechów, nie słychają konkretno wedy tych lechych dechów, jaci były tymi upadłymi aniołama, ale które równak jakieś swoje dziejanie mają na tym świecie i równak coś tam dziejają. To nigdy nie zostało ani potwierdzone, ani webalony przez cerkwią, prosto je takie wierzeni we wiele kulturach. No i jeżeli to po prawdzie są dechłewe istoty, to by się słychało spodziewać, że one też mają jakieś nasztymływanie, żeby coś robić, z czego się jimać, jakieś dziejanie wykonywać, jakąś wyrtność się jimać i nigdy się nie spodziewać, że to będą mieli tak dech zrobiony, nie? Że oni zrobią swoją robotę i wtedy co będą robić. Prawie. Dechłewe istoty, tak te poprawne te wesołe, chyba coś jest w tym, znają jak na dechach, w aniołach jak na dechach, w Bogu jak na dechu, że on nigdy nie będzie miał pociecy takiego fulnego spełnienia. Takiego pociecy fulnego spełnienia, że on praktycznie nic nie może robić i chcemy spłezdrzec. Nawet Bóg, choć mu nic nie felowało, stworzył świat i stworzył inne dechy, bo jak no duch, on prażył jakieś relacje z dechami, które na tyś bandze chyba dynamiczny. No, dzisiaj te dechy usadził w świece, w czasy, no to on prażył jakieś dynamiczne relacje z tymi dechami. Tak to znaczy, że duch są w sobie, cygnie do innych dechów, nawet tych, jakich jeszcze nie ma, że akurat ten duch to jest Boży duch, który może inne dechy stwarzać. To jest bardzo bezgloby. Ale też pytanie, czy na przykład, nie wiem, czy możemy rzeknąć, że w nyterze są też takie dechy prosto nytere. Prosto dechy nytere, które by nie miały czegoś takiego, że o tu jest błerowy cotka, a tu jakiś tam, nie wiem, krysniach, który jest ukrety i który wiedno albo musi psocec, albo wiedno barnić z tego lasu, ale prosto w nyterze coś takiego dechłewy go. I bez skłonił ku temu, że coś takiego jest, ale wiera nie na takiej regle, że o tu jest jakiś kam i ten kam my swojego decha. Tu jest dredzie kam i ten kam mu dredziego decha. No, że mamy jakieś jednostki i te jednostki są dechłewe. I bez nas spodziewał abłe i jakiś weglowy, taki mantny, niemożebny do rozpisania dechłe w łezce, jako je w nyterze, jako je w tym stworzonym świecie. Abłe tego, że przez nie wszedci przemikają jakieś aspekty, jakieś znanci świętego decha, że to wszystko jest dichy Bożym decha, że to wszystko jest nafulowane Bożym decha. Na tacie irtiu myślę, że i na tacie irtiu myślę, że może wskazać jakąś dechłową zanależność między człowieka a nyterą. Przecim, jeżeli gadamy o dechach, jak na takich niespokojnych pustkach, nigdy nie zafulowanych wyrtnostkach, nigdy nie wypełnionych wyrtnostkach, cylach, które są łesigę, ale nigdy sa ich nie łesignie. No to myślę, że tu wkryczy przede wszystkim tako tu wkryczy hierarchię betów. No i w takim ułożenku to jest dość oczywiste, że te dechy nytere, jeżeli zakładamy, że one nie są prosto świętym decha, to te wszystkie dechy nytere są w hierarchii betów niżej od człowieka. I
chyba by musiało to być jakoś tak, że te dechy są wyłożone wedle swoich dechów, no, wedle swoich dechowości, wedle tych swoich dechowych celów dla służby człowiekowi. Chyba że mogą być też niezależni i one mogą bezpośrednio słychać z błędu. Ale to wtedy pytanie, czy człowiek by coś miał mieć z nimi wspólnego. Czy człowiek by miał coś mieć wspólnego z tymi dechami i czy szukać jakieś relacje między sobą, a nima. Wiera nie. Wiera, jeżeli Bóg powiedział, że mamy so czynić ta ziemia pod duną, to by oznaczało, że jeżeli ty są jakieś dechy, to one mają nam służyć. One mają nam służyć. A to by oznaczało, że te dechy są podporządkowane nam. Że one są w hierarchii bytów niżej jak my i one w swojej dechowości mają jakieś stygnienie do człowieka, mają jakieś stygnienie może nie świątny, ale również do tych bytów wyżej, a my, jak na dechę, też możemy mieć dechowe stygnienie, ale do kogo? Do Boga. Nie do tych tam na dole. Znaczy, możemy mieć jakąś relację z nimi. Możemy się z nimi układać. Możemy rozważać, jaki jest duch nyterech, który może być też logiczny. Nie bluz taki stworzony. Może to być taki duch logiczny, że widzimy, czego nytera brakuje i czego na w jedno bandze brakować i jaki w jedno bandze jest grych. Ale to by miało układać w stosunku, jak to nam posłuży do dechowej relacji z Pana Boga. Takie by to widzą. Bo no tak po prawdzie chyba to by musiał tak rzec, że te niższe dechy mogą być wypełnione bluz tyma wyższyma. I bluz te wyższe mogą nima pomóc spełniwać to pływanie, jakie jest w samych nich. Bluz te wyższe dechy. A te niższe nigdy ich nie nafulują. I tak choćbyśmy przejmnali, że są dechy cze logiczne, cze stworzone, inszy jak człowiek, to leno Bóg może na ją napełnić. Leno Bóg może nam zagwestniwać taką satysfakcją niełestygnący. Nie satysfakcją takiego doczasnego przebłyszczenia. Może to zastunie w niebie, a może nie, a może w niebie bardzo jest więcej roboty. Może nawet po końcu czasów my będziemy musieli równo czegoś zaderchać, ale będziemy w tym chyba kunsk bezpieczniejsi. Jak no, że wszyscy zły dechy będą wczydły, wśmergnięty w to jezioro Łegnia. Ale w każdym razie, pokud my żyjemy na tej ziemi, to nigdy nie będzie tak, że już jest dość. Już jest dość tej roboty, dość tej stare. W jedno będziemy musieli się jej jimać. Tak tej no takiemu przemyślenia. I pytanie, czy z tego może zostać takiego praktycznego wyciągnąć. Czy może z tego wyciągnąć coś tak praktycznego dla dechowi głędziacego? Miesa zdowyżyją. Przede wszystkim w dechowości nie ma łesygnianców i nie ma zwenygów. Nie ma czegoś takiego, że te tery dobrze co zdechowy zrobił i ju je dobrze i se nie musisz niczym jeść i nie musisz nic mieć stare. Co tyś znaczy, że jeżdżę co sad zdywy, że je coś lechłe w twoim dechu, lechłe je w twoim dziecym dechowym, no to w semie na tym zanolego dechowi dziecy, że czegoś se feleje, że jest jakąś teśnota. Jeżeli upydysz, no to je bluz tak płecka cęk, żeby pływ stać, bo w tej dechowesce, tak jak im gdy przyjdę, chłedziły to, żeby derchać, żeby pływ stawać, że nawet jak zleziesz z tej dechowi drodzi, to ty na nia wrycyś. Wrycyś na nia, no i tak wypełniłeś to,
co w tobie wypełniony tak do końca bez ni młeże. Na gwesni na tym świece, na gwesni po jaką drzejesz. Co też znaczy, że że to może być taki wskys. Jeżeli jest sa płemłedlił, jeżeli jest był na jakiejś pielgrzymce, na jakiś jest pewnie jakiś taki zajani religiowy, miał innego sortu religiowi doświadczeni, albo dechłowi doświadczeni i w tym sztuce te jest dbe, że jest doznał takiego dechłowi przeżycy. Moja teza to lecim te myślisz, że to było to dechłowi przeżycy, nie było dechłowi. Bo duch jakby w jedno bandze miał wicy w sobie teśnotę, jak takiego napełnienia, jak takiego poczucia satysfakcji. Tak tej mógł doznać takiego przeżycy deśnygłe. Może też celesnygłe, no bo desza cała jest dech sparłączony. I te deszny przeżycia też są fajne, też są w porządku, ale to akurat nie było dechłowi. Tak tej czym by było dechłowi przeżycy? Dechłowi przeżycy to jest twoje derchani, to jest twoje powstawanie. Dechłowi przeżycy to jest to, że te nim wszystko zasydysz do tym modlitwy, chcemy rzeknąć, że to wszystko idziesz na to pielgrzymka i podejmujesz to i choćby to nic tam nie przeżył, to pójdziesz jeść rys, bo ty wierzysz, bo ty musisz nadzieja, bo ty miłujesz. To są takie dechłowi roztrzeźwienia dla trzech wódzów wesze. Nadzieja, miłość i wiara. To są roztrzeźwienia dla pamiące, dla łele i dla rozumu. Tak, wspomoguny, nie ma wspomoguny. My jesteśmy w stanie dziejąc dechłowe, tak tej równak, podejmować tam modlitwa, równak iść na tą mszą, równak przystępować do tego sakramentu, choć no nie widzę do razu takiego związku, no nie widzę do razu jakiś inaczej. My wierzymy, że to ma zagwestliwe z inaczej znajdzie się, z inaczej na im cele, ale jeżeli takich znaków nie widzimy do razu, a równak to podejmujemy, to jest ten dokaz na tego decha. Duch to jest też wedemkniący na świętego decha i na to wszystko, do czego jest zachęciwy. Tak samo to, że my jesteśmy w stanie czynić dobro i to czasem nie przechydy nam jakoś tak z przetrywku, jak u jakichś tam zwierząt, nie? Że one czasem zrobią coś dobrego, że ktoś się tam płecygnie, że ktoś zaprzeże tego kłenia do płega i on idzie, no bo on nie bardzo wie, co innego by miał robić. Ale no jak my zgwostni wele, czerwone taką miłością, robimy coś dobrego, to jest taki dokaz na decha wiksi, jak taki, no, doznania typu, ale jem satyry pomedlił, ale teraz jem przeżył ta pielgrzymka. Tak myślę. Tak to nie ma co zaistać z tym, że w dechu my nie widzimy zwenygów. Nie będę zwenygów w dechu. Nie będę płekrokły w dechu. Twój dech to jest to derchani. I cała decha to nie jest ambicje. Cała decha to nie jest taki pociecy, okej, teraz będę ten sukces, postępny grańce sobie stywią, postępny rekordy będę bił. To jest ambicje, to nie jest cała decha. Cała decha to jest równak zaczynasz temowani, ani my wszystko. Ani my felenku płekrokły. Ani my felenku achtnieni. Ja będę to robił. Bo ja wierzę, bo ja mam nadzieję, bo ja miłuję, bo ja to kłechum. To jest bardziej dechłowy, jak wszelajaci religiowi przeżycia. Taci MDB.